At king taong makasadyang magparaya, magbigay, miyuna, king pamangailangan ding aliwa. Ing kaligtasan ning tao, at king taong mayap at maganaka, agyunang ibiye ing gana-gana, pelalong ing biyena, para king ikakayap ding aliwa. Kaluguran kong kapatad, oyan ing ikit ding minunang talatuki ng Yesus, amipaku at mete king krus. Mabiyaya pa Yesus, megumpisaneng migparaya. Mabiyaya pa Yesus, megmulaneng migsakripisyo para karing aliwa. Mabiyaya pa Yesus, ditak neng mamamate king kayang sarili. At tatandaanan niyo po, inyang dakalareng taong tinuki kaya, at tsula king ilang, at maranop nong maranop ding tao, at ila, at inlang bakala limang tinape, ampong adwangasan, nanong gewa na, selikot no dete, pegmaymut nala, wari lege nala, pasalamat siya king Diyos, miraso nala, at miye nala, karing tao. At inapusan da inggewa ng pamamiye, inya mengan la ding libu-libu, at kinabsilangan, at dakala pang mitagan. Agaga na kayo pa, inyang dadaladala kayo ding dakala masakit, at ding taong alip nandang maro kay espiritu at tutong magkakasakit, alaneng oras, ban mangan man, at binyena, ing panahuna, ing sikanana, ing sarili na, karing taong mangailangan kaya. Ang gana kayatang inaus deng murit, si rabuntok, ding kayang sariling kapamilya at kamag-anak. Uling alaneng oras para king sarili na. Agaga na kayo pa, king Ebanghelyo ng San Mateo o San Marcos, kabang papainawaya, kabang magsiestaya, linapit dala ding anak ang mga lati kayo. Ban adwanda kaya ing itumpak nala ding gamat na at binendisyonan nala. Binawal dala ding alagad ding magdala. Dapot inyang ikit ng Yesus ini, mimuaya. Pinutot na ing kayang pamagpainawa. May interrupt, may istorbo ing kayang pamagsiesta. Inarapan nala ring anak, pekyalungan nala, binendisyonan nala. Mabiyaya pa, ditak-ditak, mamamatene, king sarili na Yesus. Mabiyaya pa, sa sakripisyo na ni, ing sarili na. Mabiyaya pa, megumpisaneng migparaya para karing aliwa. Mabiyaya pa, magkalubneng biye karing aliwa. Wari, o yan naman talaga, ing para sana ning biyena. Nga na king Ebanghelyo ng San Juan, dinatangko, ban mikabiye kayo? Mikabiye kayong labis-labis. King krus, karina, binye, ing gana-gana. King krus, dinakena, ing sablang at tsukaya, at ing sablang iya. Alaneng tinagan para king sarili na. Inyang akwa ng ay biye, ing kabilugan ng biye, at ing sarili na, at atupad na ing misyon na, nga nang masikan kinulayet, mayari na, may tupad na. Mika kaganapan na, ing malalam ng parasan ning biyena, ing ipagkalub na, ing sarili na, para karing kapatad na, ban mikabielang ganap. Kaluguran kong kapatad, ing kwento ning pamagkalubye,
ban miligtas la, minawa kabilyan, at mikabyelang labis-labis ding aliwa, eya mayari tang Jesus ning Nazaret, amayayawos Kristo. Nune, mayayakit yan naman, karetang maniwala at tutuki king kayang biye at alimbawa. Mekad, ikit tayo at akakit karing pengaring magsumikap, kakayod anting damulag, ban manganla ding karelang anak, ban makapag-aarala ding karelang anak, ban mika masanting lang kinabukasan ding karelang anak. Deting pengari, elamo mabibye para king sarili da, nune mabibiyela para karing pamilyada. Ikitye karing bapa ang pondara, milele king karelang personal a plano, ban mi kasariling pamilya. Pinilidang tumwang bain tao ang pondalaga, uling pepag-aralang pangunakan, menyeselang pengari. Mekad, akakitaya ing kwento ning magparaya, karing politikong magsamantala king kabaning balen, magpakakwalta, nune taus pusong sasaw karing memalen, apengakwanan dang pagsilbian. Kaluguran kong kapatad, deting taong magsakripisyo para karing aliwa, ay tindiyan de ing malalam ng kabaldugan ning pangamate ng Jesus, babo ning krus. Kalupa ng Jesus, magkalubla namang biye at kaligtasan karing aliwa. Kapatad, ita mo man sana, isundo tayo ing kwento ng Jesus. Adina tangkete king yato, ban idawuna ing biyena para king kaligtasan tamo. Talakad ko po para king panalangin ng balen. Para king Santa Iglesia, manalangin tamo pa kamala na kakaluguran, para king banal na Iglesia ning Diyos, king mabilugayato, bantay ranet tipunan ning Diyos, ingig pang lubus mayupaya, kanita asam bantaya king mitmong kapayapan at katahimikan. Si Claude Dapo. O mayupayang tutua talanganggang Diyos, pepakit mo, ingke kang ligaya, karing sablang bansa, kapamilatan ng Kristo ng anak mo. Antabayanan mo ing obra ning kekang iglesia, sa upan meng manyadsad manatili king kasalpantayanan, pakilala king lagyo mo at magdalaking kaligtasan karing tao numan ka rin. Itinganaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para king Santo Papa, manalangin tamo para kang Santo Papa Francisco, mananunasan ng Ginong Diyos sa memili kaya antimang obispo, pagkaluban ng mayap kapanamdaman at sika ng tumayid at manibala king kayang Santa Iglesia. Si Claude Dapo.
O mayupayang tutu at alanganggang Diyos, ingatan mo ing sabla-sabla, king kapamilataning kekang amano, panibalan mo ring sablang bininyagan, king lugod mo, antabayanan may santo papang pinili mo para ke kami, lalam ning kayang pamanungkulan, palalaman mo't pasulungan ning ke kaming kasalpantayanan, at gawan mo keng lalong maging mangayap at tapat a bininyagan. Itinganaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para kaning sablang galamen ng Santa Iglesia, manalangin tamo, para kang Florentino, kay katang arsobispo, para kaning sablang obispo, pari, relihiyoso at diakono, para kaning sablang ating makabukod, akasuywan king Santa Iglesia, at para kaning sablang taong tapat king Diyos. O mayupayang tutu at alanganggang Diyos, ingke kang Espiritu ingatan at antabayanan ingke kang Santa Iglesia. Pakiramdaman mo la rin ke kaming panalangin, at sa upan maying metong at metong ke kami king keyang sariling bukasyon, banang lalong agampanan ingke kang obra, at daptan iti king mitmong katapatan. Idinganadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para king pamisametong ding sablang Kristiyano, manalangin tamo para king sablatang kapatad akayabe tamo, king kasalpantayanan kang Heso Kristo, baning Diyos tipuna nalat pamatanilyang miyabe-yabe, king metong mong iglesia, ding sablang tapat magdulap, king katutuan. O mayupayang tutu at alanganggang Diyos, papanatilyan mong miyabe-yabe ring kekang pisan metong, mitmong ganakamong balikdan ding sablang tutuki kang Yesu Kristong kekang anak. Makatagulaling kengan keka, kapamilataning para-paraming pangabinyag. Gawan mo keng metong king kaganapaning kasalpantayanan, at papanatilyan mo keng metong king lugod pamikakapatad. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para king balayan Hudyo, manalangin tamo para king balayang Hudyo, ing minunang may karamdam king amano ning Diyos, bang sumulong la king belwan at lugod, king kiyang lagyo, at king katapatan, king kiyang kasunduan. O mayupayang tutu at alanganggang Diyos, kanitang minuna pengako mo'ing kaligtasan kang Abraham, ampon ka ring palipina. Pakiramdaman mesa ing kekang Santa Iglesia, Ama na langin,
Kinging balayan aminuna mong gewang sariling keka, mirasya king kaganapaning karelang pangayat bus. Idinganadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Para ka ring esasalpantaya kang Kristo, manalangin tamo para ka ring sablang esasalpantaya kang Kristo, baning sala ng Espiritu Santo, ipakit niya karelang dalan papunta king kaligtasan. O mayupayang tutua talanganggang Diyos, ipagkalug mo ka ring ekikilala kang Kristo, ingatuklasan da saing katutuan kabang lalakad larapan mo, kambering tapat dang puso. Saupan mo keng sumulong king lugod, para king metong at metong, ban lalong makatalastas king kaganapaning misteryo ning kekang kadiosan, at maging lalong matampang talapatutu, king kekang lugudara panding tao. Idinganadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Para ka ring esasalpantaya king Diyos, manalangin tamo para ka ring sablang esasalpantaya king Diyos, bang atop tuklasan det kapamilataning tapatapami biebie ring sablang at syuking matulid. O mayupayang tutua talanganggang Diyos, lelangan meng ketawan, ban pagnasana kang akit, ning balang metong, at akam taning kapayapan potang at tuklasana ka. Ipagkalug mo, ing lipat ding makasirang bage-bage, amaging sagabal arapan ding tao. Akilala dangan sana karing biyering Kristiyano, ring tandaning kekang lugod at pakalulu, at matulalang tanggap keka, bilanging bukod mong tunay Diyos at tigpamingan. Idinganadwan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi. Para ka ring sablang manungkulan king balen, manalangin tamo para ka ring sablang susuyo kaya katamo king kapamahalaan, patnubayan o saning Diyos, king karelang puso't kaisipan, banding sablang tao, miela king kapayapan at kalayan. O mayupayang tutua talanganggang Diyos, balumuing kapag nasaning puso na ning balang tao, at pamingwamuing karelang katuliran. Kingkekang kayupayan, ingatan mula ring tatalanupaya king sablang kabilyan, banding taong karelang sasakupan, magtamasala king malayang pamanyal pantaya, kapanatagan at kapayapan. Idinganadwan mi,
king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para ka ring ating kapasubaling pangmangailangan, manalangin tamo, pakamalan kong kakaluguran, baning Diyos, ing lubos mayupayang igpa, pakayapano ring masakit, di ng kasnawan ding mamamate, ilako, sagkul ding maglakbe, itimawa ring milako laya at katuliran, at itabi king yato, ing sablang kayalan katutuan, ing danop, sakit at kasakitan. O mayupayang tutu at alangangang Diyos, pasik nangan mula ring mapagal na, at dirinan bayong tetagan ding miminalog. Pakiramdaman mo yung panalangin ding sablang mamaus keka, at yuking kaligaligan. Banakam tanding tula ning pamananggap king kekang saop, king oras ning karelang pamangailangan. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Iti aing dutong ning krus, nung nuyami pa kuing mengabus ning yatu. Tara sambantaya ing Ginu, king kapamilatana, mi kabyeya ing yatu. Siklot ako. Iti aing dutong ning krus, nung nuyami pa kuing mengabus ning yatu. Para sambantaya ing Ginu,
aking kapamilatana, mi kabiyayaing yato. Iti aing dutong ning krus, nung nuyam ipakuing mengabus ning yato. Para sambantaya ing Ginu, aking kapamilatana, mi kabiyayaing yato. Yeni po gampanan tamo ing tunggal-tunggal pamamye, pamamuge, king banal a krus. Dukuta namo po arapanan ng krus at kaybat sali sila deng katukita mo. Magumpisa tamo po kanako, deng kayabi akong ministro, ampong ding EMDC, at kaybat po kening kanakong extreme right, pakiguide ta na lamo po den tao. Lukluk tamo po. At kabang gagampanan tamo yung pamamuge king krus, manalangin tamong taimtim at migunam king degulaning lugod ning Diyos kay katamo, amidaon king biyena para king kaligtasan tamo.
kanan, panalyaing Diyos, at anang kamatayan, makalulungkot, e kami ibiyemo, Panginoon, e kami ibiyemo. Panalyaing Diyos, banal at masikanan, panalyaing Diyos, at alang kamatayan, makalulumog, e kami ibiyemo, Panginoon, e kami ibiyemo. Kasalanan ko, pakibatan mo po, pakibatan mo. Naluwaring epatan, naluwaring edakasalanan
Den kay katamo pong kolektang eni, ila pong isaup tamo king Tierra Santa. Den kay katamo pong kolektang eni, ilang kay katamong saup para king maintenance at upkeep ning Holy Land. Dakal pong salamat. Yan ni manalangin tamong mitmong kapanaligan at lugod kingig pa, karingamanong tiro na kay katamo ning Ginoo. Kaya
Ikabos mo kami, o Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan, king panawon mi. Ban king kasaupaning kay kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kay kaming kalapangabos. Si Claude Tapo. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato, mapalad laring mayawos king apuna ning kordero. Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka, dapat ikasmi nga mano mo at kumayap na ako. Katawan ng Kristo. Amen.
Manalangin tamo. O lubos mayupaya at alang-anggang Diyos, binalik mo kay kami ing biye, kapamilataning matagumpen ng kamatayan at pamanyubling mebye Kristo. Isundo na sana ing maglari ng dapat kay kami, kapilan man sana kaya tutok ng susuyo kay ka, ikeng mekisulu kaniting banal a misteryo. Ilingan adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kaya rin na po ning kakatamong kapag masusyan king pamaylasat kamatayan ginu, tuki po ing kakatamong mobile procession. Oras at yunong ang pudeng larawan, malyarita na pong magumpisa. O Gino, ibubod mo ing labis-labis mong kalam king balayan at taimtim migagana ka king kamatayan ning kekang anak, king pihong kapanenayan ning pamanyubling miye. Pagkaluban mo sanang kapatawaran at pagdalamong kasngawan. Pipasik nangan sana ing karelang kasalpantayanan at ela mabigu king panenayan dang alang-anggang kaligtasan. Ilingan adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.